Ҫӗнӗ ҫул умӗн министрсем тепӗр хут тӗл пулчӗҫ. Черетсӗр иртнӗ ларура икӗ ыйту пӑхса тухрӗҫ. Пӗри регионти строительство ӗҫне тимлессипе ҫыхӑннӑ, тепри ҫитес виҫӗ ҫулта ҫынсене медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтересси ҫинчен пулчӗ. Кемеровӑри хӗллехи чие суту-илӳ центрӗнчи пек хӑрушӑ пушар ан тухтӑр тесен пирӗн строительство ӗҫӗсене пурнӑҫланӑ тапхӑра тимлӗхре тытмалла, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Ҫавӑнпа та Чӑваш Енри строительство министерстви сӗннӗ йышӑну вырӑнлӑ, усӑллӑ пулни ҫинчен каларӗ вӑл. Унпа килӗшӳллӗн республикӑра пурӑнакансене малашне ӑҫта мӗнле строительство объектне хӑпартнине, кашни тапхӑр хӑҫанччен пынине пӗлме пултарӗҫ. Застройщик яваплӑхӗ вӑл саккуна пӑхӑнни ҫинчен пӗтӗмӗшле информаципе кашниех паллашма пултарӗ. Чӑваш Енри строительство министрӗ Павел Данилов та ку регионти строительство ӗҫӗсене туллин тимлеме паракан документ питӗ пӗлтерӗшлине палӑртрӗ. Тӗп юсав ӗҫӗсем ирттерекен строительство пурнӑҫлакан объектсен реестрне регионти строительство министерствин официаллӑ сайтне вырнаҫтарӗҫ. Регионти патшалӑх строительствине тимлекенсем вӗсен докуменчӗсене тӗрӗслӗҫ, инспекторсем вырӑна тухӗҫ. Чӑваш Енри Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче тӳлевсӗр медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерекен программӑна ҫитес виҫӗ ҫула йышӑнчӗҫ. Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ тапхӑрта республикӑра пурӑнакансене ытларах диагностика ирттерме май парасса шанаҫҫӗ ҫак документа пахалакансем. Сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗпе пӑхса хӑварнӑ медицина страхованийӗн ҫӑмӑллӑхӗсене ҫӗнетнӗ, нумайлатнӑ. Компьютер томографийӗпе тӗрӗсленме, усал шыҫӑпа чирлекенсене стационарта сипленме тата ытти енӗпе улшӑнусем кӗртнӗ. Пӗтӗмӗшле тепӗр ҫула 158 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Пӗр ҫын пуҫне 17 пин те 973 тенкӗ лекет. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Николай Скворцов.